Abo to beleke tong thongani ko khaipano jotto nai tong nai okra chakra baya sabaksa ichini tinangni jati rok chini yachak somsong no puilano pulumung tai khaka hamya pharo tamni hinmale chini shiri shitini chini rochamung mosamung chini hukumu mukumu bebak no chini orono gadalja obono mothangi tonnani obono khatiwi tonnani bagai Songit Natok Academy Award bisi burung-burung nori tongo ang nisai nici about 2020 ni award manka borok no puilan ang hamai maya pharotam ni himale obahake ha kotor ganangui jesuk besoro usugai tongnai aba kemai tongnai joto chiri sitini sini tong jamung sini rejamung mosamung hukumurok no tamung gotong aro tai acting nini drama joto no tongo abahake rutugui kari ui borok obno thangsari mothangsai tebo borom yaphari tebo khatungrui singno o sokari yapharma bagai belaike khatunga mano tongkunga mano tai bo ani simia bo sini tripura hasteni sini tripurani hukumu mukumu abo belai kheno kotor ha kotor ganangai sing siniri manikya angkhaklayo obo sing tebo ulo thinango hayung ganangai bo sing piri manane sing belai khe kusugo tongo ni angkhaklayo tamni male sini hukumu mukumu belai ke gothang belai khan naithok abo sini phan abo sini sinimung abo sini tam sanai music therapy sini bekha sini besak jotono thangsari tu abo bai sing sini phan sini power abo sini kaisa sini mung abo bai sing kebang ma jagawo kebang ma thayo jeng tebo keplai tebo senawoi tebo bajawoi jeng pungjuk saimanu je nokha Sal tal nobar ha wati tonya sak sini hukumu mukumu paglak tebo hayong ganang ipi sajak na hini kaklayo obo hai award sini tinangni sini jatirok tebo kotor manna yang kaklayo tebo kujugo telangnai obo tai thilia sing kethang sini hukumu mukumu bai baksa sini mung jotto hayong ganang ipirjak ang tebo obo juk satun tebo jeng satun hene yang kaklayo ang motai sini mati Sorino suriwo jengno naiklai tongnai jotto motai jotto ni je tu jamani jotto motai na ang kulmoi tebo abo warthun chanatun nei khaklayo jotto na hambai norok tinoro obo hage jotto media ni khaktungi phaima bai norok chini hukumu mukuno hamjagoi abon bagai norok no jotto no nang khakamya paro tai ani reng nokni ani pori nai rok ani sreng nai rok ani pureng nai rok tai o hukumu mukuno hamjak nai jotto ro phailam songjang ma bai lam sok ma bai belai ke pipeline hambai te khak hamya pharo tamni male o mahkeno thinango bo sing tilai matongnai sing joto chubalai matongnai sini bukhat puar matongnai sini wansuk matebo kujung kera kucukna nangnai abona ani kaisa samung ani kobongmung poimung jotono khulumo haino hai joto chini hukumu mukumono muthangna bagai jingno chini haste ganangai ha kotor ganangai hayung ganangai pinna bagai tebo ruai reti tai chubati sini tinangni chati dongno yak toliti dia sunani ko haste belakana khatung khajana bisingtei tongthobrak oro belakana subai kita model student logo hajar tai dukura bodol men go hajar lam sobrak sinse tibra stadium sungguh dekya ade dirogala deporma bo rashtrapati award ma nai ai buka ani logo bian saka pade ade dal tarau de japan logo logo sandong ni neng ei an logo sapal ka tongot de malia bole ni le long le logo kere kita te to kita logo angot ka banai kan ke pade hala ko Ini apa sih? Tam dak lagi tu. Angka. Sing sini tinang no tebo kucugo tebo kolong ma kutuk ma pia
hamalogui tongna nangnai jesa samungo pano sing salary awi khlanya nangnai srapjabai sing buthai mania khalogui tongna nangnai aboni bagai sing or samung no power ni je sini rangjak di chapai sutai grei tebo se kotorobo teibo kaham obona sing tilei thana nangnai madam no oba hai sumung teusa ablai kha tongthongmani sanni saltamro moi nini Facebook WhatsApp rogo post status rog rilaijak ga bo sungho laijak je sini madam bufuro phaisa painai lamso ganya bagai nai o joto lokosono nang tamo yafa nam bosung joto lokosono khabai kubai ang beleke khakaham yafaro lukuni bagainya asuk jora sobuyo luku kurikhe mungsa kurei borok no joto ni sai kotor borok tongma bagainya asuk jora sini hukumu sopayo borok se joto ni sai kotor ani thani borok motai hai joto no nang paiplaya khakaham hambai yafaro opit thani norok joto no ani award no tei norok pit thani joto no chubaka norok joto ni no award oba ania obo hasti kanangai sini tiprasa apa sini Purani kaisa hukumu no pinmani oje award obo joto nino na ang obo yaparo aba nang de pula obo hai borom mani tong obo hai borom to kebang mas sekang no manka sa tabuk sagai kurjana klayo ang kebang ma bosor sekang bisi sekang na ani guru subut depon ma botabuk obo mutai jaka pini loge ang escort ngi thangu apuro bigan bobono no bono yaparo bo danso mano folk danso bigan bobono no yaparo aro no ang bini escort ngi thangpuro je achuk thaiman manang aro no bini escort ngi thapura achugo belai ke khatangta muituman kha gini ko no ani buma bupa je sino tuiduna prasar chakra no muituman kha hingke oba haite bu kebang ma buiso to ramdiang nini thangajar longsong kebang ma manjak tongo asuk to muituman ya hingkai beri rok ni bising kai ang no puilang khna ni khakai जों दिनै अरा एक्चुअली चिनि मैम मटर बालानो जों अलरेडी सिखाना फाइमानि बफोर थांमानि तामबाय थांमानि बो एक्चुअली दिल्ली थांमानि के दिल्ली वो एक्चुअली बो संगीत नाटक अवार्ड 2020 नि बो अवार्ड न बो मांखा के जों बेलायखेनो चिनि गुगुरा बदल ग्रुप नि हयते जों बनो नाहाना फाइका आरो जों बेलायखेनो तंथगै मा तंखा गाय बो दिनै आसु दिन परे जों माला फाइका बेलायखेनो जों खुशिंखा Tirpani ke first time pore manai tong Tirpani bona first manai tong mana sin borong ni bisingo haita borong ni bisingo okay andoro ke bini tamo kalai sabo bini student jota bini subo ni man bochini ma hai bochini jota no thada thangka ke bosi jingno nai kolei tong jere function chimi jing bobai chi asuk musamung rok serenka asuk gobang ma stage no kha santhangke phatarok thangmani bini bage simi inkai bochino asukai nai kono phatar thangtung just nang thung bochini ma hai ke jing belai kheno award bo deserve khaimani ke bo ma kha hai bage jing belai kheno tong thoka nara wasasuk wansuk jana ke nara serungpur rogo bole tingkul jarma bai bole am hai award manani nang ni wa da wansuk wa of course jing wansuka jing mon chaibo bo jing kha khayo je future mon chaibo chaibo kuchu award rogo manhu nei because je khai bo kam khai ya chini borong ni bagai ya khai chini cherong na asuk phurung tong ta ko chere no phurung tong bo ke hai bagai belai kheno amono ta future chaibo manhu amono ho khai mane bol ke bo hai mani wa da wansuk sagati musung bo but tam sanai ko bi kok san thang ke moi hai ke bo maya or bisingo but jing gan ni kicha soge manu tam ni bini guidance tong hang ke jing kicha micha gan azara ti soge manu but bo no chini guru ba bon se pai maya Songin Nato Academy was a bo obake award manka botamo samung khlai tongmane machine hastewo sintil pawo amoto angkha khai sana nangla but to bo je kebang ma borok tong je sia ko inke borno sana musum je moi onek agene shimno chini cultural no ti onek ta samung khai tung chini mo samung tung culture ko samung tung hukumu no ti dule bo kebang ma samung khai tong mani ke hai ba bo de khai ya inke ti bo jotono simon khana je bo ta mai manka bono